Aku. Woi. Apa? Ya. Oh, nih. Iya Pak, selek-selek kok anu nak kapas komplain nak. Anu bilangnya supirnya aneh gua aja bagi dua ongkos gitu, jadi aku udah bilang sama bos jadi kita bagi dua sisanya ya ngeri. Bawang ini, bawang. Gagal produk. Mobil apa itu Mia? Hei, mau kemana kau? Mau lari lagi? Belok mobil. Woi, lari. Iya perutmu tuh. Mana ya? Hah? Kenapa ya tidak gitu? Dia habis di telepon.
standar ini. Lana, payan sa foto, mano ko te. Ah, foto tala.